Tini 28 tarik January 2024 ni salo Mandai Gurumoni Stadium o bodol swlaimani panda khlaijak kha. Aro o 269 nukhungni 683 voter BJP ni banano rommani chwng nukha. Aboni bisingo 40 years TSF khlaiwi tongnai Tiprasa dophani samung kaham khlai tongnai Upendra Debbarma, bobo BJP ni bana rommani chwng nugwi mankha. A bana romlaimani pandao manjaknai wngkha State President Rajiv Bhattacharjee, tei manjakha aro o Bipin Debbarma, Bidyut Debbarma, MDC Sanjeev Reang, MDC Torit tei Ajit Debbarma akosong. Aboni yagulo 40 years TSF khlai tongnai Upendra Debbarma tamo kok sakha, phaidi chwng nainai lena. Hachal tei gana tongwi khwnai tongnairokno kisisa kok sadi hwnwi hwnjakma bai ang kisisa kok narwknai. Norok jotono tini kebo obak wngwi mankhna, kwbangma bosor romwi 1994 ni simi jephru ang TSF puila habo college life ni simi, abuphuru ni simi tabuk sak jora, miya sarik jora ang a jagao tongtwtwi kwbangma regional political party borok bai samung khaiwi khaimang khaimang kwbangma highest level committee rogo ang tongwi phaijak. Tai ang tini tamungwi o BJP o yapri sewi BJP bai baksa Modi ji, chini Doctor Manik Saha, tai chini oro achukjak je chini Tripura Pradesh o naikolna hwnwi chini Rajiv Bhattacharjee ji, tamungwi borok bai samung tangnani bagwi ang yapri seka, norok hoito obak chai tongmani. Kintu obak chanani kunu kwrwi, chwng nai naikha hwnkhe chwng chini Narendra Modi ji je India ni Prime Minister, bo tabuk khoroksa India ni Prime Minister simiya, kintu bo tabuk world leader, prithibini leader hwnwi hwnjagwi tongo. Aboni bagwi borokni je naharmung, borokni je khainani thangwi tongmani, obo India ni bagwi belai kaham, tei chini desh ni bagwi kaham hwnwi ang khaio. Chwng saimano, chini swkang sanairok BJP no sannani nangyawino chini nogo nogo chwng podre pod chwng facilities manwi tongmarokno bo chwng kwbangma khnakha, ang aborokno sukrubui sanani thangya. Tamkhai tini je phainairok tai jotto oro je tabuk khlai tongnairok, haching Rajiv Das hai thangma hai, somoi kahamo nangmani somoio norok jottono chwng thansa khe yapri selaikha, teibo yapri sena nangnai. Ang obono sanani muchungo, miyani simi o saltham salbrwi romwi kwbangma youth, YTF, bwrwi bodol kwbangma ang bai jogajog khai tongo, borok phainani hwno, hai hwnphano borok kisisa jora nai tongmani bagwi sapta kaitham kaibrwini bisingono chwng teibo borok kwbangma BJP o tubui chwng phai mannai tei samung khlai thang mano hwnwi ang kha kaio. Haino hai jottono hambai rwui khulumma yapharwi ani kok kisisa samani orono mwthangkha, hambai. Janata party জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। CPM Tipra Motha yakai phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Buini bodolni phaiwi BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিপিন দেববর্মা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জেপি নাড্ডা জি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Ang guarantee.